Hai guys, welcome back to my channel. Hari ini aku mau bikin surprise squishy tag. Aku kredit dari Tania Tareshkova nih. Channelnya Oke. Jangan lupa subscribe channel aku ya. Jangan lupa di like, comment, share videonya. Dan jangan lupa subscribe channelnya Tania Tareshkova juga. Squishy-nya udah ada di dalam sini. Di dalam situ ya. Pertanyaan pertama, siapa saja yang gak suka squishy? Yang gak suka squishy itu mama aku sama kakak aku. Terus next, squishy yang dari abang atau kakak ada ini album medium donat. Ini ada packagingnya tapi nggak tahu kemana aku simpen, tapi pagi naruhnya. Terus pertanyaan ketiga, squishy yang pernah di squish sama teman. Ini sebentar. Squishy gigi. Terus yang cupcake ini defect dari aku sendiri ya. Defectnya karena kecuak atau sama ini yang pernah di squishy itu. Oke, aku keluarin aja dari kantongnya. Pertanyaan keempat, squishy yang paling kecil ini itu aku kan pas waktu itu ke Temjon, terus aku lihat kalau mesin yang squishy, jadi aku dapet nih squishy yang paling kecil menurutku. Soalnya itu loh, ini kan agak besar dikit ya, sama ini juga ice cream. Aku yang paling kecil. Terus squishy yang kelima, squishy yang pernah dimainin ortu. Yang ini sih dari tagnya. Ini juga warnanya udah butek-butek gitu. Ini juga pinggir-pinggiran. Oke, next, yang keenam, squishy yang pernah diinjak tuh ini. Terus next, yang ketujuh, squishy yang gak suka. Squishy yang gak suka tuh ini agak-agak gak suka gitu karena bentuknya kayak itulah. Oke, yang ke-8, ini udah 10 pertanyaan, jadi yang ke-8, squishy yang gak boleh di squish, yaitu yang ini sih. Yang 9 tuh squishy yang pernah digigit, itu yang ini keras banget sih, kayak bukan squishy gitu lah, nggak seluruh sama sekali. Yang pertanyaan 10 yang terakhir, squishy yang pernah hilang tapi nggak ketemu, itu tuh squishy apa ya, squishy cupcake kalau nggak salah. Itu nggak pernah ketemu, aku tuh udah susah nyari, sini nggak ada. Terus ya gitu lah pokoknya yang hilang. Terus gini dulu ya, kalian jangan lupa like, comment, share, subscribe video ini. Oke, bye. Ada yang setuju nggak kalau aku bikin
ABC squishy tag. Kalau setuju komen ya. Oke, bye.